Pamiarsa, sesolahan seni budaya Taman Budaya, tabuh miwah tari kolaborasi Maya Sapatru, Sanggar Seni Nawa Sandi, Banjar Tunjuk Kaja, Desa Tunjuk, Kecamatan Tabanan, Kabupaten Tabanan, dahat ngulangunin para pengunjung. Sesolahan inucap nyeritayang indik pasukan Belanda sane ngrejek Bali. Sesolahan Maya Sapataru nyobiang indik rasa purun tur gegira sane ageng ring sajeroning nglawan pasukan Belanda sane mautsaha ngrejek Bali risampun kemerdekaan Indonesia. Indike inucap kawedarang olih Ketua Sanggar I Made Novianta. Pasukan I Gusti Ngurah Rai nyerang pos Belanda ring Tabanan tur prasida ngrebut senjata saking pasukan Belanda, nglintangin ngicen wantuan krama miwah krama istri antuk ngibur pasukan Belanda, sane katurang inuman tuak miwah tarian joget, kantos pasukan Belandane lenga. Raris pasukan Ciung Wanara ngrebut senjata sane pamuputnyane kauningin pasukan Belanda. Yening pasukan Ciung Wanara sampun ngambil senjata pasukan Belanda. Raris pasukan Belanda kroda, selanturnyane pasukan Belanda nunas wantuan sane ngawinang ngamargi perang puputan marga rana. Ini kita tari kolaborasi, tabuh dan tari kolaborasi mengangkat tema puputan marga rana. Ciung Wanara pasukan waktu perebutan senjata di Tangsi. Nah, itu yang diangkat, tidak sepenuhnya yang diangkat. Nanti kita angkat dari, apa namanya, perebutan senjata di Tangsi, dan kita setelah merebut senjata menggunakan taktik dengan judul garapanan Nawa Sapatru, tipu daya musuh. Kita mendayai musuh. Kita menjamu pasukan Belanda dengan tuak, iringan joget, terus ada nanti pasukan yang mencuri senjata. Pragina miwah penabuh sane katedunang wenten setiman diri. Dane dahat ngapresiasi para yowana sane sareng ring parikrama kesenian ri tepengan. Desak Aryani, Bali.